Артабан без һеҙҙең менән һүҙ төркөмдәрен үтеүҙе дауам итәбеҙ һәм киләһе беҙҙең һүҙ төркөмөбөҙ ул хан. Әлбиттә, беҙ әйтеп үтеүебеҙсә, ғәрәп телендә бөтә булған һүҙ төркөмдәре ни бары өсәү генә. Исем, яғни исем беҙҙеңсә, фиғел, ҡылым һәм хәрф, ярҙамсы һүҙҙәр. Һәм беҙ әйтеүебеҙсә, исем тигән ғәрәп телендәге һүҙ төркөмөнә булған барлык беҙҙең һүҙ төркөмдәре лә инеп китә. Шул иҫәптән беҙ һанды башҡорт телендә айырым һүҙ төркөмө булараҡ ҡарайбыҙ, әммә ғәрәп телендә ул исемдең эсендә. Шуға күрә лә әйҙәгеҙ беҙ һанды шулай уҡ һеҙҙең менән ҡарап китәйек. Һандарға килгәндә, һандар улар беҙҙең ауыр ғына. Ни өсөн? Сөнки әйтеүебеҙ буйынса, ғөмүмән ниндәй генә телде өйрәнгәндә лә алып ҡараған ваҡытта, ғалимдарҙың фекере буйынса һандарҙы үҙләштереү ауыр. Сөнки ул ниндәйҙер конкрет мәғәнә белдереү менән бәйле булһа кәрәк. Ғәрәп телендә, әгәр ҙә беҙ һандарға килһәк, берҙән алып артабан һанаған ваҡытта беҙ ике төрлө категорияға бүләбеҙ. Беренсеһе ул беҙҙең ғәҙәти һандар, төп һандар тип әйтәбеҙ, 1, 2, 3, 4, 5. Һәм икенсеһе ул беҙҙең рәт һандары. Яғни тәртип буйынса һанаған ваҡытта беренсе, икенсе, өсөнсө. Бына ошо беренсе, икенсе, өсөнсө тигән һүҙҙәр ғәрәп телендә йыш ҡына ҡулланыла. Шул иҫәптән, мәҫәлән, сәғәтте әйткән ваҡытта ла ҡулланыла, шул сәбәпле уларҙы ла белергә кәрәк. Шуға күрә лә беҙ һандарҙы ике юҫыҡта ҡарайбыҙ. Төп һандар булараҡ һәм тәртип, яғни рәт һандары булараҡ. Иң беренсе әйтеп туҡталып китәһем килә, һандар тураһында һүҙ сыҡҡас цифраларға. Сөнки ҡайһы бер саҡта һандарҙы цифра менән яҙып китәбеҙ. Шулай бит инде. Цифраға килгән ваҡытта һеҙҙең барығыҙға ла мәғлүм, бына ошондай ҡулланған, беҙ һеҙҙең менән ҡулланған цифрҙарҙы беҙ ғәрәп цифрҙары тип атайбыҙ. Әммә ғәрәп телендә улар саҡ ҡына беҙҙең икенсерәк була. Уларҙы ғәрәп цифралары тип атауҙың тарихы шунан ғибәрәт. Борон әйтеүҙәре буйынса был һандарҙы ғәрәптәргә тиклем уйлап сығарған булғандар. Әммә унда 0 булмаған. Һәм шул 0 булмау сәбәпле был һандар киң ҡулланылмаған халыҡ тарафынан. Һәм ваҡыт үтә барыу менән бына ошо һандар ғәрәптәргә барып эләккән, һәм ғәрәптәр унда ни бары 0 өҫтәгәндәр. 0 ғәрәп телендә ул беҙҙең цифр тип атала. Һәм менә шул сәбәпле ошо 0-ды өҫтәгәндәр ҙә, 0 ғәрәп телендә цифр тип атала. Һәм ошо һандарҙы беренсенән цифра тигән һүҙ беҙгә рус теленә лә килеп ингән, рус теле аша инде башҡорт теленә лә, һәм икенсенән уларҙы ғәрәп һандары тип атай башлағандар. Шуға күрә лә бында ғәрәп һандарына килгәндә саф ғәрәптеке ул ошо 0 йә булмаһа цифр һаны ғына. Артабан, әйҙәгеҙ беҙ цифраларҙа нисек итеп яҙылғанын ҡарап китәйек. Бына һеҙҙең алдығыҙҙа ғәрәп телендә цифрҙарҙың яҙылышы. Тимәк, бында беҙ 1-ҙе күрәбеҙ, ул ғәҙәттәгесә беҙҙең 1-гә оҡшаған. 2, бына ошондай. 3, ошондай формала яҙылды. 4 киреһенсә 3-кә оҡшаған, әммә ул киреһенсә яҙылған кеүек, көҙгөләге сағылышына оҡшаған. 5, ул һә хәрефенә оҡшаған. 6, ниндәйҙер кимәлдә беҙҙең 7 һанына оҡшаған. 7-гә килгәндә иғтибар итегеҙ, ул беҙҙең аҫҡа күрһәтеп тора. 8 шул уҡ әйбер, тик өҫкә күрһәтә. Яғни 7 әҙерәк, 8 күберәк икән, ошонан айырырға була уларҙы бутамаҫ өсөн. 9 ул шулай ғәҙәттәгесә беҙгә оҡшаған һәм 0 тигәндә ул ғәрәп телендә нөктә формаһында ҡулланыла. Тимәк, мына ошо бөтә булған цифрҙар ғәрәп телендә ошолар ҡулланыла күп осраҡта. Шуға күрә лә быларҙы беҙҙең иҫтә ҡалдырырға кәрәк. Һәм уларҙың тағы ла бер үҙенсәлеге бар. Беҙ һеҙҙең менән белеүебеҙсә, ғәрәп телендә хәрефтәр уңдан һулға яҙылған булһа, бына ошо цифраларға килгәндә, ғәрәп цифралары шул иҫәптән, улар беҙҙең башҡорт телендәге кеүек, яғни рус телендәге кеүек, һулдан уңға табан яҙыла. Яғни ғәрәп теленең яҙыуына ҡарата киреһенсә. Шуға күрә лә быны ла күҙ уңында тоторға кәрәк. Цифраларҙы уҡыған ваҡытта дөрөҫ итеп уҡыр өсөн, тимәк, беҙ уҡырға тейешбеҙ рус телендәге, башҡорт телендәге тәртип буйынса. Хәрефтәрҙе беҙ уҡыйбыҙ, белеүебеҙсә, уңдан һулға. Тимәк, бына ошо цифраларҙы беҙ һеҙҙең менән нисек итеп уларҙы уҡырға, улар ғәрәп телендә нисек итеп әйтелә, хәҙер артабан шул турала һөйләшеп китербеҙ. Тимәк, мында беҙҙең беренсе һүҙебеҙ, ул 1 тигән һүҙ вәхид. Вәхид ул тимәк берәү. Артабан 2 тигән һүҙ беҙҙең иҫнән. Иҫнәни, иғтибар итегеҙ, мында беҙҙең менән шундай кәсерә менән, ни өсөн икәнен шулай уҡ беҙ һеҙҙең менән ҡарап китербеҙ аҙаҡтаныраҡ. Иҫнән, тимәк, ул 2-не белдерә. 3 ул беҙҙең ثلاث, ث өнө менән әйтелә, ثلاث.
4 ул безнең арбаг. Арбаг безнең 4. 5 безнең хамс. Хамсун я булмаһа, хамс ул безнең 5-те белдерә. 6 ул безнең ситтун. Ситтун. Монда безнең шәддә менән ситтун. Ул безнең 6-ны белдерә. Артабан дәвам итәбез. 7-не безнең сабгун дигән һүз белдерә. Сабах ул безнең 7. Артабан 8 8. 8 ул безнең 8. 9 безнең тисгун. Артабан 10 дигән ханга килгән вакытта ул безнең гашр. Артабан нимә әйтәһебез килә? Димәк, менә без һеҙҙең менән һандарҙы берҙән алып 10-ға тиклем һандарҙы әйтеп сыҡтык. Вахид 1, иснан 2, сәлф, сәләф, ғафуәтнәм 3, сәләф 3, арбағ 4, хамс 5, сит 6, сабға 7, сәмәни 8, тисғун 9 һәм ғашр ул 10. Һәм әйтергә кәрәк, менә ошо берҙән алып 10-ға тиклем һандарҙы белеү безгә киләсәктә ҙур башҡа төрлө ҡатмарлы һандарҙы әйтеүгә лә ярҙам булып торасаҡ. Менә ошо һүҙҙәрҙе белгәндә башҡа безгә артыҡ 100 һәм 1000 тигән тағы ла 2 һүҙҙе генә ятларға ҡала. Ә ҡалғандары бөтә булған, мәҫәлән, 229 тигән һүҙҙәр булһын, 68, 23 тигән һүҙҙәр ошо нигеҙҙәрҙә яһала. Шуға күрә лә берҙән алып 10-ға тиклем һандарҙы менә әле һеҙҙең менән яҙҙыҡ. Һәм шулай уҡ ошо 2 һанға беҙ өҫтәп яҙабыҙ тағы ла 100 тигән һүҙҙе, ул беҙҙең 100, 100. Һәм дә шулай уҡ унда өҫтәп яҙабыҙ әлф тигән һүҙҙе, ул беҙҙең 1000. Ул беҙҙең 1000. Менә бөтәһе 12 һүҙ беҙгә ғәрәп телендә булған бөтә һандарҙы әйтергә лә ярҙам итәсәк. Шуға күрә лә ошо 11 һүҙҙе ятлап, ҡалғандарын ҡағиҙә булараҡ беҙгә иҫтә ҡалдырырға кәрәк. Артабан һандарҙы дауам итеп, беҙ һеҙҙең менән тәртип буйынса һанаған ваҡытта 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе тип һанаған ваҡытта ниндәй формула ҡулланабыҙ? Бының өсөн беҙгә төп һандар кәрәк була. Ошо төп һандар нигеҙендә беҙ һеҙҙең менән барлыҡҡа килтерәбеҙ рәт һандарын, йәғни тәртип буйынса һанай торған һандарҙы 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе, 10-нсы тип әйтер өсөн. Әйтеүебеҙсә, улар ғәрәп телендә киңерәк ҡулланыла. Мәҫәлән, шулай уҡ көндө әйткән ваҡытта беҙ әйтәбеҙ. Мәҫәлән, бөгөн 1-нсе май тип әйтәбеҙ икән, ул ваҡытта ла күреүебеҙсә ошо форма ҡулланыла. Шулай уҡ сәғәттә әйткән осраҡта ла ғәрәп телендә тап ошо форма ҡулланыла. Шуға күрә әйҙәгеҙ уларҙы ҡарап китәйек. Бында беҙҙең 1-нсе иҫкәртмә бар. 1-нсе тигән ваҡытта вахид тигән һүҙ нигеҙгә алынмаған. Бында 2-нсе һүҙ ул беҙҙең әүәл тигән һүҙ. Әүәл тигән һүҙ беҙгә һеҙҙең менән таныш. Башҡорт телендә лә ул һүҙ ҡулланыла. Әүәл, әгәр ҙә инде ҡатын-ҡыҙ затында булһа, үлә тигән формула. Әммә беҙ әлегә ваҡытта менә әүәл тигән һүҙҙе һеҙҙең менән алабыҙ. Артабан ошо 1-нсе һүҙҙән тыш ҡалғандары беҙҙең махсус үлсәм буйынса барлыҡҡа килә. Әйҙәгеҙ ошо беҙ үлсәмде яҙып ҡуяйыҡ. Ул үлсәм беҙҙең яҡынса шундайыраҡ шаблондан тора. Тимәк, 1-нсе хәрефкә, тамыр хәрефкә иғтибар итегеҙ. Мында өҫтәлә фәтхә, унан һуң әлиф өҫтәлә, 2-нсе тамыр хәреф кәсрә менән, 3-нсеһендә әлбиттә ғәҙәттәгесә һуңғы хәреф булараҡ мында беҙҙең дамма һәм тәнвин. Һәм әгәр ҙә мәҫәлән ошо шаблон беҙҙең ул рәт һандары өсөн булған махсус шаблон. Ошонда ҡуя алабыҙ. Әгәр ҙә беҙ һеҙҙең менән хәмс тигән һүҙҙе яҙғайныҡ, 5 тигән һүҙҙе хәмс. Бында күрәбеҙ 3 хәреф һәм уларҙы ошонда ҡуйып, 5-нсе тип әйтеп ҡарайбыҙ. Әйҙәгеҙ беҙ уның өсөн ошо 1-нсе хәреф х-ны ҡуйҙыҡ, 2-нсе хәреф мимде ҡуйҙык, 3-нсе хәреф синде ҡуйҙык. Һәм уҡыйбыҙ хәмис, 5-нсе. Хәмис ул беҙҙең 5-нсе. Артабан ошолай уҡ беҙ башҡа һандарҙы ҡуя алабыҙ. Иҫнән дигәндәге тамыр хәрефтәрҙе ҡуйып, ثاني 2-нсе. 3 дигәндәге, ثәләث дигәндәге 3 хәрефте ҡуйһаҡ, ثالث 3-нсе. 4-нсе арбах дигәндәге һуҙынҡыһында алып ташлайбыҙ ҙа, р-б-г 3 хәрефте ҡуябыҙ, рабих. Рабих ул беҙҙең 4-нсе. 5-нсе әйтеүебеҙсә хәмис. 6-нсы дигән ваҡытта шулай уҡ менә беҙ 1-нсе һан, 1-нсе тип әйткәндә кеүек иҫкәртмә булған кеүек, 6-нсы ла саҡ ҡына беҙҙең 2-нсерәк әйтелә. Әйҙәгеҙ уны ҡарап китәйек. 6-нсы тигән һан ул беҙҙең сәдисә, 6-нсы булыу тигән ҡылымдан барлыҡҡа килә. Сәдисә. Шуға күрә лә
уны без әгәр дә быга тиклем килтергән шаблонга куйһак, ул сәдис була. Ягъни 6-нчы ул безнең сәдис. Сәдис. Ә безнең төп һандарда ул безнең ситтә дип бирелгәнне. Ә менә бында һанаган вакытта инде безнең ул сәдис килеп чыга. Шуңа күрә лә менә беренчеһе безнең әүвәл дигән һүз булды. Беренче һәм сәдис дигән һүз улар безнең иткәртмә булды. Артабан 7 сәбга һүзеннән шулай ук барлыкка килә. Сәбиг. 8 һүзе шулай ук сәмани һүзеннән барлыкка килә. Сәмин. Артабан безнең 9-нчы дигән һүз шулай ук 9 һүзеннән барлыкка килә. Тәсих. Һәм 10 дигән һүз шулай ук безнең гашара һүзеннән барлыкка килә. Гашир. Гашир. Һәм без күрүебез буенча бындагы күп кенә һүзләр безгә таныш. Шулай бит инде. Еш кына кеше исеме лә кушкандар. Мәсәлән, Рабига дип кушылулар ихтимал. Артабан шулай ук безнең Сәния, Сәния дигән исемдәр дә бар. Менә улар инде күрәһең баланың гаиләлә икенче булып, өченче булып, Сәлисә дигән исем дә бар. Әлбиттә, алар сак кына икенчерәк яңгырау ихтимал. Менә улар шул баланың гаиләлә ничәнче булып тууына карап биргәндәр булса кирәк. Беренче бала, икенче бала, өченче бала. Менә шу рәт һандарынан башкорт телендә кеше исемдәре лә байтак кына бар. Димәк, менә шуларны без кулланабыз. Шул ук итәптән әйтүебезчә, сәгатьтә әйткәндә һәм дә шулай ук датаны, көндең тарихын әйткән вакытта. Артабан карап китәйек. Ханалган һүз менә ничек итеп кулланыла икән? Ягъни һөйләмдә без ничек итеп кулланырга тиешбез һандарды. Әгәр дә мәсәлән, миндә бер китап бар, я булмаһа, мин һиңә 2 китап алып килдем, я булмаһа, 3 танышымды күрдем дигәнрәк формала һөйләшкән вакытта, менә бында безнең ошонда ничек итеп уларда кулланырга. Әйдәгез карап китәйек. Әйтеп китәргә кирәк, 1-дән алып 2-гә тиклем, ягъни 1, 2 анаган вакытта монда без сифатты һинең белән карап киттек әле генә. Менә шул сифатта булган кагыйдә кулланыла. Ягъни урындары улардан киресенчә. Менә без бая әйткәннек, зур кала түгел, ә кала зур. Шуның кебек, монда ла без урындарды сак кына үзгәртәбез. Мәсәлән, бер китап дип әйтер өчен без һинең белән язабыз китабун. Башта китап һүзен язабыз. Чөнки урындар алышына. Һәм бер ул безнең вахид. Китабун вахидун. Димәк, бер китап. Ихтибар итә башкорт телендә бер китап, башта бер дип әйтелә, шуннан китап дип әйтелә. Ә гарәп телендә уларның урыны алышынган. Китап һәм бер. Китабун вахидун. Беренчеһе. Артабан 2 һанына килгән вакытта менә бында безнең икелек темаһы. Гарәп телендә, башкорт теленнән, рус теленнән һәм башка кайһы бер телдәрдән айырмалы рәвештә икелек категорияһы бар, икелек һаны бар. Ягъни 2 әйбер булган вакытта махсус ялгау кушыла. Менә башкорт телендә хан категориясына килгәндә без әйтәбез, берлек бар һәм күплек бар. Әгәр дә бер әйбер булһа, без аны берлектә һөйләйбез, 2 әйбердән күбрәк булһа, 2дән башлап без күплекте кулланабыз. Әмма сынлап та уйлап караган вакытта 2 әйбер, я булмаһа 2, әле ул күп дигәндә аңлатмай. Ул ниндәйдер кимәлдә менә шул икелек менән берлек менән күплек арасында булган әйбер. Һәм шул сәбәптән гарәп телендә икелек айырым категория буларак карала. Димәк, уның махсус ялгауы бар, кылымдарда үзгәргән вакытта ла, һөйләшкән вакытта ла икелек безнең айырым кулланыла. Тагы ла шуны әйтеп китәргә кирәк, икелек категорияһы борын башка телдәрдә лә шулай ук актив кулланылган. Мәсәлән, шул исәптән башкорт телендә лә. Башкорт телендә барайык дигән форма һакланып калган. Барайык. Һәм әгәр дә без менә башка кылымдарды үзгәртеп карасак, һез бардыгыз, улар бардылар, без бардыбыз формаһы безгә туры килгән кебек. Чөнки һәр береһендә 3 күрһәткес. Һез, ыгыз, улар, лар, без. Әмма без монда күрәбез к хәрефе килеп чыга. Ничектер менә логик яктан караганда ла ул безнең башка хыймаган кебек. Без бардыбыз булырга тиеш кебек. Һәм ысынлап та диалект формаларында без бардыбыз дигән форма бар. Әмма ни өчен к дигән һүз һакланып калган күрһәткес? Менә галимнәрнең әйтүе буенча, борын башкорт телендә ул шулай икелекте белдергән. Ягъни без бардык дигән форма, без икәүләп бардык дигәндә аңлаткан. Ә без көмәкләп бардык дигән форма, ул без бардыбыз формаһы булган. Шуңа күрә лә ул шулай ук галимнәрнең әйтүе буенча рус телендә лә һакланган. Мәсәлән, рус телендәге
A ялғауы һүҙҙәр аҙағында ул иң беренсе күплекте түгел, ә икелекте белдергән. Әйткәндәй, мына һанаған ваҡытта ла 2-нән алып 4-кә тиклем тап мына ошо А ялғауы ҡулланыла. Ә аҙаҡтан инде of тигән ялғау китә, белеүебеҙсә. Һанаған ваҡытта, мәҫәлән, нимәнелер һанайбыҙ икән, 2-нән алып 4-кә тиклем of түгел, ә тап A тигән ҡулланыла. Һәм ғалимдар әйтә инде, боронғо заманда ул икелек күрһәткесе булған. Нимә әйтәһебеҙ килә? Икелек тигән әйбер ул тик ғәрәп теленә генә хас булған әйбер түгел, боронғо телдәрҙә, башҡа телдәргә лә, шул иҫәптән башҡорт һәм рус телдәренә лә хас булған. Хәҙерге ваҡытта, менә беҙ әлеге ваҡытта ғәрәп телен ҡараған ваҡытта нимәгә иғтибар итәбеҙ? Тимәк, икелек өсөн махсус ялғау бар. Ул беҙҙең исемдәрҙә лә, шул иҫәптән һандарҙа ла һәм әлбиттә ҡылымдарҙа ла. Тимәк, ике кеше нимәнелер эшләһә, беҙ уларҙың ошо ялғауына ҡарап ҡына уны белә алабыҙ. Әлбиттә, был конкрет әйбер, конкретлыҡ индерә һәм шуға күрә лә ниндәйҙер кимәлдә еңеллек тыуҙыра. Шул иҫәптән тәржемә иткән ваҡытта ла, мәҫәлән, Ҡөрьәндә аяттар бар, ул аяттарҙа тап ошо икелек формаһы ҡулланыла һәм беҙ беләбеҙ, бында һүҙ ике кеше тураһында барғанын. Ни өсөн ғәрәп телендә икелек формаһы әлеге көнгә тиклем һаҡланып ҡалған, мәҫәлән, шул иҫәптән башҡорт һәм рус телдәрендә һаҡланмаған тигән һорауға түбәндәгесә яуап бирергә була. Беҙҙең фекеребеҙсә, ғәрәп теле тап Ҡөрьән теле булғанға күрә лә, Ҡөрьәндә беҙ беләбеҙ, бер хәреф тә, бер хәрәкә лә үҙгәрмәгән, шул сәбәпле икелек формаһы ла унда һаҡланған. Һәм бына ошо Ҡөрьән ғәрәп телендәге икелек формаһын һаҡлаусы сарала булып тора. Башҡа телдәрҙә беҙ беләбеҙ, икелек ул конкрет мәғәнә, әммә кеше һөйләгән ваҡытта дөйөмләштерергә ярата һәм шул дөйөмләштереү нигеҙендә башҡорт телендә, рус телендә был икелек категорияһы юғалған. Һәм шул сәбәпле әйтәбеҙ инде, был әйбер беҙгә таныш түгел кеүек. Әммә телебеҙҙә ул бар. Шулай барайыҡ тип һөйләгән ваҡытта беҙ боронғо икелек формаһын ҡулланабыҙ. Артабан ғәрәп теленә килгән ваҡытта, икелеккә килгән ваҡытта шуны әйтеп китергә кәрәк. Менә беҙ һеҙҙең менән ике тигән һүҙҙе ҡараған ваҡытта иҫнән тип яҙған инек. Ике тигән һүҙ ул беҙҙең иҫнән. Иҫнәне. Иғтибар итергә кәрәк, ошо иҫнәне тигән һүҙҙә үҙендә үк икелекте белдереүсе ялғау бар. Ул аҙағындағы әни. Әни тигән ялғау, ул ғәрәп телендә икелекте белдереүсе ялғау. Һәм инде ошо ялғау, ошо тап әни тигән ялғау, ошо иҫәптән ошо хәрәкәне лә үҙенә ала. Яғни тамыр хәрефтең һуңғыһының хәрәкәһе булырға тейеш, сөнки унан һуң әлиф килә. Ошо уҡ ялғау өҫтәләсәк башҡа һүҙҙәргә. Хәҙер беҙ ике китап тип әйтер өсөн, менә ике тигән яҙҙык, әммә уның алдынан китап тип яҙырға тейешбеҙ. Китап тигән һүҙҙе яҙып торҙоҡ та, һәм ошо ялғауҙы өҫтәнек. Әни. Һәм беҙҙең килеп сыҡты китәбәни. Китәбәни иҫнәни. Китәбәни иҫнәни. Ике китап. Димәк, менә беҙ ике тигән һүҙҙе әйтер алдынан, һаналған әйбер булһа, мотлаҡ рәүештә унда әни тигән ялғауҙы ла ҡушырға тейешбеҙ. Әни. Менә ошолай итеп, димәк, ғәрәп телендә икелек категорияһы ла бар. Уның турала тағы ла беҙ һеҙҙең менән интекләп һөйләшеп китербеҙ. Димәк, бер китап, ике китап тип һанаған ваҡытта төп һандарҙы ҡулланып, беҙ һеҙҙең менән әйтеүебеҙсә һүҙҙәрҙе киреһенсә ҡуябыҙ башҡорт теле менән сағыштырғанда. Бер китап түгел, ә китап бер. Ике китап түгел, китап икәү. Или китаптар икәүме? Или ике китаптар. Шундай формала ҡуябыҙ. Һәм әйҙәгеҙ, беҙ һеҙҙең менән артабан дауам итәйек. Өстән алып унға тиклем һандар нисек итеп билдәләнә икән һуң. Өстән алып унға тиклем һандарҙы ҡулланыу өсөн һаналған һүҙҙәр менән махсус бер үлсәм бар. Шаблон тип әйтәбеҙ. Ошо үлсәмдә әйҙәгеҙ беҙ ошонда яҙайыҡ. Ул беҙҙең ике һүҙҙән торасаҡ, әлбиттә. Беренсе һан, икенсе һаналған предмет, йә булмаһа зат. Беренсеһе ул беҙҙең ғәрәп телендә уңдан һулға уҡыйбыҙ, һәм ошо беренсеһе ул беҙҙең һан. Беренсе һан. Икенсе һүҙ ул беҙҙең һаналған әйбер. Йә булмаһа һүҙ, зат, кеше булыуы ихтимал, шуға күрә лә һаналған. Икенсеһе. Тимәк, бында нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Һаналған әйбер, ул беҙҙең күплектә була. Менә башҡорт телендә беҙ берлектә ҡулланабыҙ. Шулай бит. 3 китап, 4 китап, 5 китап, китап тигән һүҙ берлектә. Ә ғәрәп телендә күплектә була. Күплектә. Тимәк, 4 китаптар, 5 китаптар тигән формула әйтелә. Беренсеһе.
Икенсенән ул безнең иялек килештә тора. Иялек килештә тора икенче һүз. Ягъни иялек килеш ул безнең кәсер белән белдерелә. Иялек килеш кәсер белән белдерелә. Икенче һүз. Хәзер беренче һүзгә килгән вакытта беренче һүзнең үзенчәлеге уның әл булмай. Без уның өчен, уны истә калдыру өчен әлдә шулай язып торабыз да, гадәттәгесә, һәм кызыл белән уны һызып куябыз. Ягъни бында әл безнең булмай дигәнде аңлата. Билдәллекте белдерүче әл булмай. Шулай ук был изафетлы конструкцияның беренче һүзенә охшаган, беренче һүзе дөресрәге, һәм шуңа күрә лә бында безнең тәнвин шулай ук булмай. Тәнвин булмай. Шул сәбәпле без тәнвинде лә бында шулайтып һызып куябыз, аңлаешлы булсын өчен. Ягъни беренче һүз безнең әлһез була һәм адагында ә, у, и хәрәкәләр генә була. Менә ошондайрак безнең шаблон, үлсәм. Әйдәгез без хәзер ошо шаблонды берәй мисал өлгөһендә карап китәйек. Без һезнең менән әйдәгез 3 китап дип әйтеп караек. 3 китап. Һәм тагы ла монда бер әйбергә игътибар итәргә кирәк, ошо ханалган әйбер һәм хандың род категорияһы капма-каршы була. Род категорияһы капма-каршы була. Без беләбез, гарәп телендә һүзләр булу ихтимал катын-кыз родында категорияһында, енес категорияһында, я булмаһа ир-егет енес категорияһында. Менә ошонда әгәр дә безнең ханалган әйбер иң беренче, мәсәлән, бу очракта без китап дигән һүзне алабыз икән, без карайбыз. Ул безнең гарәп телендә тәмәрбуттагы бетмәй, шул сәбәпле ул безнең ир-егет енес категорияһында. Димәк, өс дигән хан безнең ул катын-кыз енес категорияһында, ягъни рус телендә әйткәндә, женский родта булырга тиеш. Әйдәгез хәзер без аны карап китәйек. Башта без һезнең менән әйтүебезчә ханды язабыз. Хан ул безнең тәләф, өс ханын язабыз. Әлегә ошолай язып торабыз. Артабан икенче һүз китап дип язабыз. Әмма онытмайбыз, ул безнең күплектә шуңа күрә лә кутуб дигән күплеген язабыз. Артабан быга тиклем язган, менә әле без ике һүз яздык, икеһен аерым һүзлектән күсердек дип әйтәйек. Тәләфун һәм кутубун. Беренче өс, икенче китаптар. Хәзер ошоны урда язган кагыйдәгә ярашлы без һезнең белән үзгәртәбез, тиешле формага килтерәбез. Әйтүебезчә, беренче һүздә артикль әл булырга тиеш түгел, һәм без уны сынап та күрмәйбез. Юк. Артабан без әйттек, тәнвин булмаска тиеш. Димәк, менә бу тәнвинде безгә алырга кирәк. Булды. Беренче һүз менән икенче һүзгә күчәбез. Икенче һүз күплектә, без уны шулай ук яздык, һәм итегезгә төшерәбез, ул безнең булырга тиеш иялек килештә. Иялек килештә белдерә кәсерә. Димәк, буны без үйеп ташлайбыз, шулай ук буны ла үябез. Һәм була безнең кутубин. Кутубин. Тагы ла бер әйбер калды. Хәзер инде без енес категорияһы буенча, род буенча карайбыз. Китап һүзе без әйтүебезчә ир-егет категорияһында тора, шуңа күрә лә тәләф дигән һүзне без катын-кыз категорияһына, ягъни женский родка куярга тиешбез. Уның өчен без унда өстәйбез тәмәрбутта. Тәмәрбутта. Һәм килеп сыга безнең тәмәрбуттаның алдынан иткә төшерәм һәр вакыт фәтха, һәм килеп сыга тәләфәту кутубин, 3 китап. Тәләфәту кутубин. Хәзер уны без тагы ла матуррак итеп язып куяйык. Менә күрүебезчә тәләфәту кутубин. Тәләфәту кутубин. Димәк, өстән алып уңга тиклем ханалган әйберләр бөтәһе лә ошолай барлыкка килә. Ошолай барлыкка килә. Димәк, беренчедән, беренче һүз әле юк, адагында уның тәнвин юк. Икенче һүзе күплектә, һәр вакыт родительный падеж, ягъни башкорт телендә иялек килеш, гарәп телендә мәҗрур дип атала. Менә шундай куябыз. Һәм тагы ла бер үзенчәлек әйтүебезчә, уларның килеше капма-каршы. Әгәр дә безнең ханалган әйберебез катын-кыз затында булһа, бында ул киресенчә, димәк, ир-егет затында була. Артабан хандарга килгән вакытта безнең 10дан алып, дөресрәге 11дән алып, 99га тиклем ханаган вакытта без ханалган әйберде куябыз берлектә. Ханалган әйбер берлектә. Берлектә. Шулай ук ул безнең төшем килештә һәм билдәһез формала. Билдәһез формала. Әйдәгез карап китәйек. Берлек аңлашыла. Димәк, ул безнең һүзлектәгесе. Төшем килештең күрһәткесе безнең ән. Шулай бит инде, фәтха дөресрәге ә. Төшем килештең күрһәткесе фәтха ә. Билдәһез ул безнең тәнвин, димәк ән. Мәсәлән, китап дигән һүз безнең билдәһез берлектә, төшем килештә билдәһез формала китабән.
формаһында була. Карагызлы, китабан формаһында. Менә, димәк, без 11-дән алып 99-га тиклем китапты һанаһак, 29 китап, 88 китап, 99 китап дип әйтәбез икән, шул вакытта һәр вакыт адагында китабан дигән форма киләсәк. Китабан дигән форма киләсәк.